apunar sathi khan logot exposure jaise. Tetya nodi te jaise, jahaz ekta te phoise, aro khushi kuri kena berabole shuru hoise. Tetya apunar khan khushi dikhi kena, chon chukri khan enika dikhi kena, jahaz sola manu bi bishi khushi lagi jaise. Tetya olop speed para enika bera jai ase. Tetya apuni khan bi bishi moja lagi ase. Tetya apuni mobile tu uthai loise, noksa khichibole shuru hoise. Tetya najani kena he, apuni ekbar enika noksa loa time te nodi te giri jaise. Etu ketia apuni nodi te giri jaise, apuni bi mon te ki ahibo na? Ekbar apuni ke bi bhabi sai dibole ami mon ase. Bishi manu toh hoise, ami laga life toh sabi, iman nodi dangor, januar iman dangor dangor thakibo, crocodile thakibo, enika ahibo ami ke dia, sap dangor thakibo, enika hena ami ke khai dibo. Hoise, ami laga jiban toh khotom hoise. Enika apunar mon toh sob ekdam dukh lagi jabo obla. Manu ase, enikai bhabi jai. Etu nishina, apunar mon te enika rakha time te, Bible te exactly tu nohoi, hoile bi etu nishina ekta kahani ekta ase, kisa ekta ase. Etu aji apunar logot ami kobole mon ase, ketia etu kahani tu koi kena jabo, kisa tu koi kena jabo, tetya ami khan sob ekeloge atma karne bhat olop khabo. Jonah, tai laga naam toh apuni bi yad ahise hobola. Tai toh bhabobadi ekta thakise, prophet. Bhabobadi ase, Ishwar ki koi, etu hoi tai kam kore. Ishwar ki kuribole koi, etu kotha mani kena kam kura manu, dasi manu ase tai. Hoile bi humudin ekta ahise, tai bi mas dangor ekta ahi kena ekdin tai ke bag te thali loise. Mura nai, nodi dangor te jani kena he, etu mas dangor ahi kena tai ke tai laga pet te thali loise. Etu Jonah toh apuni hoile bi, ami hoile bi, ami bi ki bhabi thakibo? Apuni bi ki bhabi thakibo? Sabi, mas dangor ahise, pet te thali loise, hoile bi ekdam jokhom kura nai. Morai dia nai, mare eku hua nai. Kintu etu mas dangor tu ahi kena, etu Jonah ke, bhabobadi ke, mas pet te thali loise. Etia Jonah ki kuribole shuru hoise? Tai nijor laga pap tu sikare hobole shuru hoise. Etu pasot ki hoise? Prarthana kuribole shuru hoise. Prabhu, ami ke etia kon bi dikha nai. Ami baba, nijor baba ama ami ke dikhibo nware. Ami laga sathi dikhibo nware. Ami ke mota manu dia, iman dangor manu, thon manu ase. Hoile bi kon para bi ami ke etia dikhibo nware. Hoile bi ami biswas ase, ami biswas dangor rakhi ase, Prabhu, apuni toh aji bi ami ke dikhi ase. To Prabhu, ami laga nijor pap toh ami sikar kuri ase. Apunar logot usor ahi ase. Apunar logot ami laga pap toh sob map mangi ase. Apuni he ami ke map dibi de. Eneka ketia Jonah etu bhabobadi prarthana kuribole mon sob para tai ke tai nijor laga pap toh tai ki golti hoise etu map mangibole shuru hoise. Prabhu Baba, sorgot te thaka Baba, tai hunise, morom kurise, aro tai ke map dia. Angura dangor, grace dangor dia. Ami khan etu kisa de, kahani de hiki kena ase, aro etia bi hiki ase. Apuni kunuba tu hoile yat ahi thakibo. Kile etu bhabobadi hoile bi, prophet, dasi, Isor kam kura manu hoile bi, kile enika hoise? Isor kotha namania karone Jonah enika homaise. Hoile bi kile morai dia nai? Kile jokhom kuri dia nai? Kile eman dangor mas para loise hoile mara mari eku hua nai? Etu lesson tu ekbar saile, etu bithor laga kam tu ekbar saile ki ase? Jonah tu na, ene misa misi manu nohoi tu. Tai ami khan hiki loise, bhabobadi thakise. Mane, Ishwar kotha mani kena tai laga kam kura manu ase. Othai tai ki mani thakise, Ishwar usor thakise, Ishwar laga awaz tu tai hune, aru tai prarthana kora tu Ishwar bi hune, aru bishi manu Ishwar usor te ana manu thakise. Etu karone tai pap kam kurile bi, Ishwar chari kena jaile bi, tai ki angura dangor dise. Ki karone? Pap tu chari kena, nijor golti tu chari kena, Ishwar usor te thakibo karone, Ishwar logot othai thakibo karone, etu angura dangor Jonah ki dise bole ami khan etu buji loi. Kile etu hoise? Sabi, kunuba tu hole tai ki hoise, etu kahani tu kinika thakise, yat ahibo pare. Ami kobo aji bi. Ishwar koise Jonah ke, ene bi tai laga bhabobadi ase. Tai bhabise, Prabhu bhabise, ami laga dasi, ami kotha manibo, etu biswas dangor rakhi kena jabe Jonah. Nineveh bosti te, Nineveh jilha te jabe. Tai khan kam dikhi kena, tai khan laga pap tu dikhi kena, tai khan laga ki ki kisa koa awaz huni kena, ami ekdam bia lagi jaise. Khusa uthise. Jabe, tai khan ke mon bodli kuribole, parivartan kuribole kobe. Etu koi kena tai khan parivartan nokura jute, mon bodli nokura jute, amar usor te naha jute, etu kobe, manu khan sob aru etu jila sob philai dibo, morai dibo. Etia etu prithibi te etu rakhibole nohobo. Eneka jai kena kobe, eneka ketia Jonah ke Ishwar para koise, tetia ki hoise? Jonah to acha bi koa nai, najabo bi koa nai. Hoile bi tai laga mon te Ishwar mon nishina nohoi, hoile bi alag decision ekta loise bole ami khan etu Bible kahani te dikhi ase. Sobse niyom bia wala ekta Jonah para solise. Sabi, sati khan majo te bi, mota maiki majo te bi, mondoli manu, solongda majo te, etu decision lobo time te, nohoile kotha ekta, kam ekta kuribo time te, suggestion enika time, dia time te, "Eh, etu tu nohobo," koile to dusra rasta ekta sai. "Etu to ami to nalage," enika koile to, "Tate to ami to jabole mon nai," enika koile to rasta dusra ekta sai. Hoile bi meeting loa time te, kotha patia time te, kotha tu eko ola nai. Hoile bi tai ki icha ase, tai ki mon te ase, tai ki program ase, etu he kuri jaile to gondogol ola to, sati majo te, maiki mota majo te, aru solongda majo te, gondogol ola to, bia kam ola to, enika niyom para he hoi jai. Jonah bi enika hoise to. Biswasi manu, sati khan, aji apuni ke etu koi ase. Apuni bi enika kuri thakile, apunar kot jaga te kam kurile bi, kon family, maiki mota hoile bi, sati majo te hoile bi, apuni bhabna ki ase, apuni ki lage, apuni ki kuribole mon ase, kuntu nalage, etu koi kena, khuli kena koi rakhile, kam tu sob bhal hoi. Hoile bi kotha tu koa nai, hoile bi apunar mon te ki ase, ki bhabi ase, etu he kuri jaile to, etu diktar poa to, shanti nathaka to, etu para, etu niyom para he ani jai. Jonah bi enika hoise. Prabhu ke tai, Prabhu Ishwar ke, Prabhu, etu to ami bhoi lage. Nineveh manu to, ami bi tai khan laga kam to huni jaise. Ami jaile moribo, ami tate jabole mon nai. Eneka koile to, Prabhu tai ke rasta ekta dikhabo bi pari thakise. Nohole tai ke aro shokti dangor di kena samjhai dibole bi rasta tu thakise. Hoile bi Jonah boila din nishina nohoi. Tai Ishwar ke eko reply dia nai. Eko jawab dia nai. Hoile bi decision dangor ekta loise. Ishwar kun jabole, jai dibole mon ase, ami tate najabo. Eneka tai nijor decision to loise. Prabhu to etu dikhi kena thakibo, jani kena thakibo. Hoile bi ama khan ki hisab ase, kot jaile dikdar pabo, tetia ama khan nijor nijor laga golti tu hikibo karne ketiaba Ishwar ama khan manu bilak ke bi rakhi de, etu nishina hoi. To ghor wapas jaise. Jonah to decision dangor ekta loise ki, ami Nineveh Ishwar koa nishina najabo, hoile bi Tarsis te jabo. Eneka tai mon tu bodli hoise. Rasta tu dusra wala dhori loise. To tate jabo karne, Tarsis te jabo karne, tai ki hoise? Joppa te jaise. Kele mane tate jahaz te bohi kena jabo karne ticket pai. Joppa te jaise ghor chari kena. Eko hua nai, tai ke rasta te eko jokhom hua nai, eko dikdar pa nai. Mon tu olop dangor hoi ase. Ishwar laga kam tu kurile bi enekai thakibo naki? Jetia ticket loise, etia jahaz te bohi kena jabole time, homoi ahi ase. Tai mon tu ako dangor hoi ase. Satan laga kam tu tai laga mon te bishi dangor hoi jai ase etia. Ami laga jiban te Ishwar ki koi, etu mani thakise. Mondoli kam ki ase, etu kuri thakise. Ishwar ki kuri dibole mon ase, ami enekai thakise. Hoile bi, enekai nokurile bi, ami mon te ki ase, ami program ki ase, ami ki kuribole mon ase, etu kuri thakile bi mon tu enekai moja thakibo naki? Mon tu Satan para tai ke chukai kena ulta dangor hoise. Biswasi manu, aji ami kobole mon ase, ketia ami khan Satan ke chance ekbar dibo, ulta ami khan laga mon tu eneka dangor, dangor, dangor hoi jabo. Aro last te ami khan ke kiman jokhom anibo, kiman bia din anibo, etu ami khan kobo nware. Sabi, Jonah bi kiman mon dangor hoise. Tetia jahaz jabole homoi hoise, tai bi jai kena phoise, aro jahaz laga journey to Tarsis te jabo karne suru hoise. Ketia etu suru hoise, tufan dangor ahise. Jahaz to ekdam hili dise, manu ke bi hili ase, tufan para takut dangor ahise. Jahaz to iman hili giribo nishina hoise, nodi te giri jabo nishina, giri kena bithor humai jabo nishina hoise. Sob manu to bhoi lagi jaise. Jahaz sola manu bi ekdam dukh lagi jaise, mon asurit lagi jaise. Oh, etu karne jahaz sola manu para suru hui kena passenger sob manu to nijor nijor bhagwan ke prarthana kuribole hoise. Hoile bi tufan to ekdam mania nai. Dangor hoi ase, hawa to dangor he hoi jai ase. Tetia ami khan ki lesson hike? Tate passenger bishi manu thakise. Bhagwan bishi ke prarthana kurise. Hoile bi sobse dangor wala Raja Prabhu Ishwar, tai ki puthaise, tai he hatabole pare. Kon bi hatabole nohoi etu. Ishwar Prabhu ki kam puthabo, ki dukh dibo, tai ke map namanga tak, tai ke mon guri kena usor naha tak, eneka he ama khan jiban laga rasta te thakibo. Etu nishina he tufan to dangor dangor hoi ase. Jahaz sola manu para loi kena tai khan laga saman tu sob tu philai ase nodi te. Etu halka hobo naki, etu para hoi jabo naki, eman mon te bhabna kuri kena thali ase, hoile bi kam hua nai. Mori bole hoise etia. Jahaz tu giri bole nishina hoise. Tetia jahaz sola manu khan bishi tai khan expert ase, manu tu sob sai, kenika ase, kisa tu huni jai. Tetia enika ja time te jahaz sola manu khan thuri loise. Oh, etu manu Jonah. Tai he, tai nijor Ishwar ke etu kotha mana nai. Etu tai khan yat ahi jaise. Thuri loise. Tetia Jonah ke matise. Apuni logote ami khan ki kam kuribo? Ami khan jane, apunar Ishwar logot apuni gulti hoi kena kam etu dangor hoise. Etu bhal hobo karne ami khan apunar logot ki kuribo lage? Eneka jahaz sola manu khan ketia Ishwar etu Jonah ke uthise, Jonah ki koise? Apuni ami ke uthabi aro nodi te philai dibi. Tetia etu tufan harai jabo. Tetia apuni khan dukh sukh sob tu harai jabo. Shanti para apuni kot jabole ase, etu punchi bole paribo. Ami ke he uthai kena apuni khan etu nodi te philai dibi koise. Sabi, biswasi manu, ek bar ama khan laga program, ama khan ki icha ase, etu kuri kena ja time te, Ishwar program ki ase, Ishwar ki koise, etu ke namanile eneka nishina ahe. Ketia pap tu dangor hoi jabo, nijor ki mura buli bi eko bhoi nalage kena jiban tu hoi jai. Ami ke uthabe, nodi te phelai dibe, mane ami ke morai dibe, suicide ase. Ami ketia moribo, tetia apuni khan bhal hobo. Nijor ke morom nokura, jiban harabole, jiban morai jabole bi bhoi nohoa din ahi jai. Kele? Pap rasta di jaile, pap laga rasta di birai thakile enika hobo. Ketiaba kunuba manu ke enika Satan laga kam ahi jai. Mondoli nejaile bi. Kele mane mondoli jaile Ishwar laga rasta to bishi hikai de. Ghor te kunuba mondoli manu, solongta manu ahe, bhalok ahe, Ishwar laga rasta dikhai, Ishwar ke thake bole thake. Hoile bi, mondoli nejaile bi, Ishwar ke sheba kuri nathakile bi, nijor program ki ase, nijor ki bhal ase, ki program jane, etu kuri thakile, nijor ki icha ase, etu kuri thakile bi bhal hobo naki? Enekai thakile bhal ase naki? Prarthana bishi kuribo nalage, mondoli jai kena sheba kuribole bishi nalage. Ishwar laga kotha ki ase, etu ke bishi manibole nalage. Hoile bi ama khan ki icha ase, ki program ase, ki bhal kam ase, etu jai thakile bhal hobo naki? Eneka bhabna kuri kena kunuba manu nijor laga rasta di bira time te eneka hoi jai. Jonah, bhabobadi, prophet, Ishwar kam kura manu dasi ase. Ishwar logot bira din te tai ki hoi, kiman shanti hoi, kiman asis pai, etu sob tai janile bi, Satan laga kam ekta tai logote aha time te, Satan ke ekbar chance dia time te, etu jiban tu khotom hobole nishina eman dukh din ahi jai. Biswasi manu, aji bi ami yate lesson ekta dibole mon ase. Ketia Ishwar laga kotha tu namane, nijor laga mon te ki ase, nijor program ki ase, nijor ki kuribole icha ase, etu he kuri jaile, hoi, amar Prabhu tu eman morom dangor thaka Prabhu ase. Tai rukhi thake. Angora dangor te tai mon bodli hoile, bar bar din ahi kena ami logot osor ahi jale, etu din rukhi, rukhi, rukhi thake. Hoile bi, Ishwar ami ke morom kura para angura para he ami ke dhori kena ase. Etu yat nahi kena enei jale ek homoi te nahibo. Apuni kot te bi jabole nwaribo. Apuni nijor apuni ke bachabole nwaribo. Apunar usor manu, dangor manu hoile bi, dhon manu hoile bi, ekdam dosti sathi hoile bi, tai khan kono bi apunar ke bachabole, modot dibole napara homoi din ahibo. Titia toh etu jiban te sorom bi dangor hoi jai. Ama khan ki kuribole pare, etu bi sob harai jai. Shanti harai jai. Ami he nohoi, amar nijor maiki thakile etu karone bi dukh. Amar nijor bacha, chon chukri khan thakile etu karone bi dukh. Ekeloge kam kura manu, mondoli kura manu, solongta manu logot, nohole office dusra te, society kisam kisam te hoile bi, etu khan sob karone ama khan nijor he ekbar shan nokura karone etu dukh toh sob ani de. Ei karone aji bi etu kisa koi kena etu kahani para ama khan ke atma laga lesson ekta koi ase. Ketia bi eneka laga mon toh narakhibi. Ami program ki ase? He, bia nohoile toh nijor toh bhal nishina bhabi toh na. Ishwar kotha namanile bi, prarthana nokorile bi, mondoli ekdam najaile bi, Ishwar ke iman seva kuri nathakile bi, ami khan bi bhabna toh bhal kuribo, program toh bhal banabo, eneka nijor jabo, ki ichha ase etu kuri thakibo, titia bhal hobo, titia shanti hobo. Eneka he bhabna kuri thakile, Ishwar Bible te ki koi, etu ke namanile, prarthana kuri kena Ishwar program ki ase, etu ke namanile, mondoli te bhalok khan aro Ishwar kam kura manu khan apuni ke ki hikai, etu ke namani kena thakile, Jonah laga life te, Jonah laga jiban te ki hoise, etu nishina din ekta ama khan bi hai jabo. Titia rasta kot jabo dikhibo nwaribo. Apunar kiman takot banaise Isor para, etu sob harai jabo. Etu nohobo karone, para tak apuni kiman pare, apuni kiman jabole pare, Isor ke seva kuribo lage, Isor kotha toh manibo lage. Mondoli te kiman apuni hikaise, etu sob jabo lage. Bible toh uthai puribo lage. Titia ama khan etu prithibi te kiman din tak thakibo, titia Isor usor te thaki kena shanti thakibo. Apuni he nohoi, apuni logot thaka maiki mota hobo pare, chon chukuri hobo pare, apunar usor manu hobo pare, sathi khan hobo pare, sob toh shanti te aram kuri kena moja para thakibole etu he rasta ase bile aji bi etu kisa para etu apunar ke olop samjhai ase, bujhai di ase. Aro aha din te ekeloge khobor bhal loi kena log kuribole prarthana kuri thakibo.